So now, Cyril, we are tasting the Bonne Cuvée Rousseau des Landes from the 2014 vintage from the Hospice de Bonne Estate, being aged currently in our great cellar from Albert Bichot in the heart of Bonne. La cuvée Rousseau des Landes, c'est une cuvée qu'on connaît bien, qu'on aime bien. This cuvée is a wine and a cuvée we know and we enjoy a lot. On a toujours un Bonne très griotte, très cerise, très rafraîchissant. So it's a wine who is always on the cherry side in terms of aromas and very refreshing as well. Des touches d'épices, des touches florales, mais c'est vraiment ce côté griotte, cerise fraîche qu'on apprécie. So subtle notes of spiciness and we enjoy even more this cherry aromas. Aujourd'hui, dans sa jeunesse, on a une petite pointe de réduction de cassis, c'est normal. Le vin va continuer d'intégrer de l'oxygène qui va passer à travers le fût pour les mois qui suivent. So at this stage, it's quite normal to have a little bit of reduction, a little bit of black currant aromas as well. But this will evolve slowly with the aging and will disappear. Le boisé est vraiment en touche, noisette, très discrète, et le mariage va se poursuivre également pendant les mois qui viennent. So the wood is very subtle, you've got that little bit of a nut feeling and aromas, and the blending of the wine and the wood will take place in the coming months. On retrouve en bouche ce côté cerise, kirsch, rafraîchissant, très. So we find back in the mouth this little crispiness, the Cyril mentioned the kirsch aromas, so it means the cherries, like cherry brandy aromas. Et très rafraîchissant, très enlevé. La bouche est nettoyée par des. Very refreshing and uplifting. Par des tanins qui sont très frais, qui ne sont pas du tout agressifs, mais très frais, très rafraîchissants. Very fresh tannins, very enveloping tannins. On a une bouche mentholée, fraîche, très très enlevée, plutôt aérienne. Nous ne sommes pas sur un vin avec une structure trop massive, mais plutôt sur un vin très très aérien. The structure is not too massive. It's a very airy wine. Fait quelque chose de très très frais, très élégant, very fresh and elegant, et avec une finale très minérale. And on the finish, you've got this very nice minerality. Probably this freshness and fruitiness, you'll want to keep it quite soon. Maybe the aging will not last for another 10 months, I would say. Je pense que il ne faut pas croire que cette fraîcheur est quelque chose qui va amputer le vin d'un élevage assez long, parce que on a aussi une belle capacité à l'élevage. La complexité doit encore s'affirmer et although you've got this freshness, this freshness you want to keep it, but you don't want to keep it too much so that you would age the wine for a smaller period. So he said on the contrary, Cyril says that on the contrary, you've got a nice structure that needs to be pursued and being brought out with the aging, so it will keep the wines in the cellar for a few months still. On a une très belle acidité, un vin qui reste très frais, et je pense qu'on a encore du potentiel et des choses à attendre. So a nice acidity and freshness and some potential you need to wait. Et nous allons être attentifs à la conserver, mais tout en poussant le vin qui a la capacité d'aller encore plus loin dans son élevage. So he says basically it's our job to keep this freshness, but to also bring out and push the wine
as far as we can. I mean, I would say necessarily, but not too much, to reach its best potential. Très belle expression. Final, floral, cerise croquante. Nice expression. Floral aromas on the finish. Un vin très enlevé, très plaisant. Very pleasant and enjoyable wine. Thanks very much. Thank you too.